Abakhe. Uqala omdala uZanuzuko. UZanuzuko wazalwa ngo-74, kulandele unkosazana uNontsasa, and then kugqibele mna. Abekho ke abanye abantwana. Bakhona ke abantwana abaninzi abangaphandle, so bona ke badla ngokufika apha ekhaya. But ke abayophatha i-royal family, nabo bayazazi. Abanye ngoosigcawu efanini zabo, abanye abangosigcawu. Siyabazi abanye, abanye basazi. Ngomso angafika omnye emdala ena-52 athi ndiwazi uzolidumile. Yinto eyenzeka yonke imihla ke apha ekhaya. But abantu beli khaya ngaba bathathu. Kwaba bantu bathathu ke, ukumkani uZanuzuko uye ngo-2009 wazeka. Sendingena nje ebantwini abalapha. Wazeka intombi yaseManfreya kwaBhaca kaNkosi Nkosi uMakhawula. Ndifuna elaa gama la uNokhwezi uMakhawula, uyamazi kakhulu uNantsika. So apha ekuzekeni kwakhe ngokwahamba ezinto uZanuzuko, xa ndithetha uZanuzuko ukumkani, behamba unkosikazi wakhe. Ngo-2013 waba nengxabano abenayo. Kuloo ngxabano banayo kwafumaniseka ukuba unkosikazi ukhulelwe, wabeleka unkosikazi. Xa egqiba ubeleka umntana ena-5 days, wamzisa apha. Ukumzisa kwakhe apha umama unobani wabiza umama omdala wasigcawu kwangapha eMatshona nonkosi uThamsanqa babekhona, so wenzelwa lo mntana into. Lo mntana ke ubehlala apha since ena-5 days, nangoku usesikolweni. Wazalwa ngo-2013, usesikolweni. Esesikolweni nje akahambi kwaMakhawula, uhamba apha komkhulu Ndimakude. So siyile ndlu ke ngulo mntwana ke owachongwayo, but ke isitori ke sokuba kwenzeka ntoni ngasitsho. Bendifuna nje ukutsho uba abantu bale ndlu ngabaphi na. Unkosazana ke wenkosi yalapha unaye umntana, naye umntana wakhe unguKhwezi, naye ngumntana. Maphambi kokuba uthi lo mntwana ona-5 years, kodwa umxeba igama lakhe. Oh, nguNizole. Azukiswe. Ni? Nizole Azukiswe Makhawula Sicaba. Ukiswe Makhawula Sicaba. Okay. Wazalwa ngo-2013, ngo-October ka-2013. Oh. So xa ndithetha ngomgca walapha, xa usuka kuZanuzo ena, yena ke lo mntana ebehlala naye ukumkani, njengoba behlala eMagethi, behlala naye efunda eMagethi. Le nto bendizama ukuyithetha ngoba bendithetha phaa, yonke into yakhe ibisenziwa nguwe, ebeyi-single father kulo mntana. So ke bembuyisa ngee-weekends, emzise apha ehamba namapolisa estate. So kule ndlu ke sime kanjalo, sendithetha legally abantu balapha. Abangaphandle ke baninzi kule ndawo, andizungena ke kubo because thina Kwamancinci apha.